three. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir-awq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Arlawq, nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr jir-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma. Arlawq, hawjeq uqshoe nar beu aqnyir saqlaq maqlir nae yamawr jir-eu nga lawq. Arlawq, nymrcif nar aqyawf narkhan ngar jawr-eu mirnae, haeq gar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof yamawr jir-eu mirnae guiqlanq huiq mir-a. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a. Arlawq, tersar jov lan maqsiq. Yawqjawr navluf yaer dawqkawq nymr pawnae รายการ kharjan yawqghaq navluf-anr lawr, cantae cantae hawnaeq laf aqyuif nyir-awq navluf khawf guiqlanq huiqma. Arlawq, nawqha cantae cantae hawnaeq laf mirnae khawf ngeur nar tersar lawr, tersar maqgaq lar nya de laer bof khawfnaeq laf khawfni guiqlanq huiqma. Arlawq, janlaf jan-anr jawrnan-eu nan khawfni, jeq lawr, kanrsiq-anr nae aer nga lawr, tersar teu garkawv jav-anr nae maqgaq lar-eu dawqcar khawfni jav mya. Arlawq, teu gharduq khawfni iqbax sarpyaeq ma. Aqyuif nyir deuq-eu de arlawq, myavpov aernoeq naeq khawfni ngaq ha tersar khoer lavdov ni, kaer khoer aryamq khawfni, arlawq, jeq aqjox-aer baq nga tiqpov-aer taf laer maqlaf dov nya khawfni jav mya. Arlawq, teumirnae aernoeq naeqlaf-eu bof khawfnaeq laf-awr nae maqgaq lar nya nyir saqlaq ma-or laer aernoeq naeq aqyuif nyir-awq navluf guiqlanq huiqma. Hawr nae yawqjawr navluf par aernaeq laf yawq laer khawfni aernoeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma. Arlawq, aqyuif nyir deuq-or, nawqha cantae caer maqhaw lor nawr khawfni ngaq ha jir laqkav heu maqjanr nya ya. Arlawq, aerkhawfni nawqha khawfnaeq laf mirnae khawf ngeur, gar ngaq ha laqkav kharjanr ngae khawf ghaq bifnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Arlawq, nymq-mr nar, myanr maqghae 12 siq baqlaq-anr anr le nga. Arlawq, 11 siq jar tiqjaw nar beu, nyiq jaw jir lar nga lawr. Arlawq, nyiq jaw, heusiq lafkhoer saqsaq-aer jaw nar ABS smr khof yamawr joer mae. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq-or, yawcaev caev yamq anr le mirnae lawr, ghawqmya pov aqdui ha yawqha mawrdov yawqha ya hawsav mir-a. Arlawq, narmaer coeq lar uqcif coeq lar laer ghae lawr nar, ngaq-anr khawfni narmaer coeq khofbyaq nar laer dzeurlaf ngae khawf ghae lor heu iqnan khawfni arciv jeq mir-a. Arlawq, ghae mawf lor khawf dur mir-a. Teumirnae aqyuif nyir deuq lorkur caw mawf mir-a. Yawcaev caev yamq lafkhoer arlawq, yawqha yawqha hawsav-anr khofbyaq nar caevtan nyawq lar laer ghae nar beu, aqdui ha jaqghaq yadawr khawf javlar mir-a lawr lawr nar, ircuf lanr teu maq yadawr khawf javlar mir-a. Nar byaq-eu khawfni tsaqtsaq ni cawba mir-a aqyuif nyir deuq lawr. Nar teumirnae yawqha yawqha hawsav de lawr, yawcaev caev yamq anr le nar beu, ngaq gharduq nar, arjeq yawsaq saq uqyaer yaer-eu yawcaev caev ghae nae yawcaev caev yamq nmr ya ler mir-a. Uqyaer yaer yamq nar or uqyaer yaer mirnae, lofkeuv kar-awq yawsaq lor irlar khawfni arciv yawsaq mir-a lawr lawr. Aerkhawfni Yawsaq saqya khawf muiq mya laf nar yawqha-eu Miqyaer nae baetaq-eu yawqjeq nav nawr yawqha aqyamq lawr yawqha nmr-a yawmuiq mya lawr lawr. Awqni yawjeq jeq-a nar yawqgar gar khawf ngeur nar, yawqgar gar ya nar beu paer peuq nuiduq nae khawf cannya mirnae lawr. Nar ngaq-euq gharduq nar, yawjeq jeq ya-anr yale mya. Aerkhawf ni ghawqmya jeq khawf ya hawsav jeq jav mya lawr lawr. Aqgeu ya khawf ma, yawsaq saq ngae ya khawf mya, uqyaer ngae ya khawf muiq-a nar, yawqgar gar ngae ya khawf lawr, geu ngae ya khawf ni, aqdui armawr dov-eu par ya hawsav mya. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကလေးချင်း သင်တန်းက အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ရက်စရာ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် တစ်ခုတည်း မဟုတ်ပေါ့နော်။ ဒီ live လွှင့်တဲ့ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ အခါ Outreach ကနေ live လွှင့်တဲ့ သူ ရက်စရာကို အမြဲတမ်း support ပေါ့နော်၊ အမြဲတမ်း ကြည့်ရှုအားပေးတယ်၊ အမြဲတမ်း ခွန်အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ အသံမကြားရဘူးဆိုရင်လည်း ပြောပေးတယ်၊ သတိပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ သူ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ အမြဲတမ်း ကျွန်မရဲ့ အသက်တာထဲမှာပေါ့နော်၊ ခါတလေကျရင် ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာလည်း ကြည့်မယ့်သူ မရှိရင်လည်း အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်မတို့ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်လို့ အားပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဆက်လက်မှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျွန်မတို့ လိုအပ်ချက်ရှိရင်လည်း ပြောပေးပါ။ တခါကျ ကိုယ့်ရဲ့ လိုအပ်ချက်တောင်မှ ကိုယ်မမြင်နိုင်တဲ့အရာလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဘေးကလူတွေ ထောက်ပြမှပဲ မြင်တဲ့အရာလည်း ရှိတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မရဲ့ အားနည်းချက်ရှိရင် ထောက်ပြပါ၊ ပြောပေးပါပေါ့။ ပြီးတော့ ဆုတောင်း၊ သတိရလည်း ဆုတောင်းပေးပါလို့ ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေကို တောင်းဆိုချင်ပါတယ်လို့။ ဒီညကတော့ ကျွန်မ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ သီချင်းတော့ နားမထောင်တော့ဘူး၊ တခါတည်း ခွန်အားယူတဲ့ အစီအစဉ်ကို သွားမယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live မှာ အမြဲတမ်းဖွင့်တဲ့ ဒီ အခုနပေါ့၊ အခုန အမြဲတမ်း အစစချင်းမှာ ဖွင့်တဲ့ သီချင်းက ကျွန်မရဲ့ live မှာ အမြဲတမ်း ပထမဦးဆုံး တက်လာတဲ့ သီချင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း အဲ့သီချင်း လိုချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ကျွန်မတို့ပေါ့၊ စားတော်ခုံရုံးဆိုမှ အဲ့မှာ ရှိပါတယ်။ အခုကတော့ ညီမလေး မလေးက သီချင်းနဲ့ ချီးမွမ်းသွားတယ်ပေါ့ ဘုရားကို။ ဆိုတော့ သီချင်းလိုချင်တဲ့ သီချင်းရှိတယ်ဆိုရင်လည်း မေးလို့ရပါတယ်၊ တောင်းဆိုလို့ရပါတယ်၊ တောင်းလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အရင်ညတော့ lawr dawqcar, tiqpov nav dawqcar lawr, jeq dawqcar yawqha geufmawf, yawqha yaler-eu dawqcar laer khawf jav mya lawr, yawqha carmawf dawqcar laer khawf jav mya lawr lawr. Teumirnae အရင်ညတော့ khawf ni heulof aernaeq mawf mya. Dawqcar geuf bymr narhaq mawf lawr maqsiq. Arlawq, awqshoe nar beu aqnyir saqlaq maqmr-aer dawqcar car car Miqyaer jaceuq nga lawr lawr. Yawqha dawqcar-eu bymr khawf ni geufmawf mya, aqnyir saqlaq ma-awr laer aerle nar khawf ni aernaeq nya mae arlawq. Ngaq ha dawqcar-eu gar kharcar nmr heu, kharja ceuq nmr dawqcar heu, စားတော်ခုံရုံး laer le-anr nar jav mae arlawq. Jar tiqbymr arsaq saq-aer Miqyaer yawmuiq-aer teubymr nar, car-anr daq gar nae arciv maqjanr jir mirnae maqpyaeq dav siq arlawq. Car-anr ghaq dzeur mirnae, aerdir dzeur nar khawf ni pyaeq dav naeqlaf ma, yawnyir deuq arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Dawqcar-eu myavpov ngaq ha khawf ni, arjeq lawr, ABS saqmq jav ngae nmr-aq, dzeurlaf ngae nmr anq naeq ma arlawq. Myaqmyaq tiqbaq tiqbymr taef geufmawf-eu deuq jawr, tiqdeuq navnyiq bymr taef geufmawf deuq jawr laer jawr mirnae, nar, aqyawfmaf kharshar-aer ngaq ha jir dawv-anr naeq maqdan laer mirnae, teulof nmr-aq maqdawv-anr naeq arlawq. Teumirnae, heugar รายการ jav ngae arlawq, heugar bofnaeq laf nya mae arlawq. Dawqcar-eu bymr jav ma laf narhaq nya mae. Nar dawqcar-eu bymr khawf ni carnaeq laf nar khawf yawmuiq mya laer khawf ni aernaeq nya mae arlawq, yawnyir deuq ni. Teumirnae nymrcif nar, tiqpov taef ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ngar, arjeq laqkhaq caer guiqlanq dawq lafkhoer nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar larkeuv gar larkeuv ngaq nar-aq, dzeurlaf jawr nar beu sarkaer daefpov daefpar-eu garkawv nae tafler-awr nae ma lawq arlawq. Sarkaer daefzir nae khawf ni, ngaq-anr, arjeq lawq, nuima lafkhoer keuv gaq-anr lar-eu Heugar รายการ heu kharjanr ngae-awq ni, aqyuif aqnyir deuq gharduq khawf guiqlanq pyeuf laer ngaq gharduq khawf yawduir ma guiqlanq pyeuf mir-a lawr. Zaqgaer garkawv, dzeurlaf jawr deuq-aq tiqkawv lof ghaq yurgeuf ngae, Zaqgaer-euq nymr-euq khoertav kakhof jeq keuvle-euq mae laer aer khoer, yawshawr saflar panmaeq naeqlaf-eu lawr khoer ngae jawr ghaq yurgeuf le. Nymr laer aer ngae tiqjawr aqdui ghaq mawrdov khawfni Yeqsur Kali-euq nymr pyeuf-awr nae, nymr aqdui ghaq jawrnaq mr-eu nymr khawfni nymr pyeuf nga lawr lawr. Nar, yawqha ghaq arlawq, yawqha ghaq Yeqsur Kali-anr nuima pan nae jan-euq nar, yawqha mawrdov heu Yeqsur Kali-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mirnae, haeq heu-mq kakhof jeq mawrdov heu gar nae heu aqdui ghaq kakhof jeq ya uqtaf, yawqha jawrnaq mr-eu irkanr lafkhoer tav khawfni, lafkhoer khawfni arlawq, kakhof jeq teu yawkaq nga arlawq. Nymr nyiq jeq arlawq, aqdui ghaq mawrdov khawfni Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr nae, aqdui ghaq jawrnaq mr-eu nymr khawfni kakhof jeq teu irkhawf ghae nga. Aqjeq mirnae yawqha Yeqsur Kali-anr tanqpuq nae ya nar, yawqha ya Yeqsur deuq yawqha pyaq yawqjir lafkhoer khawfni khawf ir nga lawr. Aqda aqma maernmr deuq khawfni Yeqsur Kali jan nae parlar-eu deuq arlawq, yawqha parlar-euq nar, sarjax zif lafkhoer guiqlanq shar nar, aqda aqma yawqha maernmr deuq khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu Yeqsur Kali jan nae kakhof-eu khawf ir nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, heu nar, Zaqgaer daefzir nae ngaq nae dzawgeuf jeq aermawf geuf ma arlawq. Dzeurlaf jawr khoer aqjeq aernoeq naeq jeq pyeuf ma lawr. Nar beu, heujawr nar-aq, iqnan nar irnova arsaq saq-aer ngae taef dawqcar tiqbymr narhaq nae saq ma lawr. Ngar gheurcae kaq dawqcar maqdawv-anr taq. Iqnan nar tiqpov taef ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawr. Iqnan nar-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu ba ardanq bae sanqbof-anr nae arlawq, aqdui ha tiqdeuv saq-aer tiqdeuv arlawq, tiqjaw tiqjaw laer ghaq yurgeuf laf-euq heu tiq yar deuv, tiq yar daf tif-eu larkeuv ma arlawq. Nymrcif nar tiq yar daf tif gar tiqkawv lof ghaq yurgeuf le ma. Aqgeu nga laer nar, Yeqsur manqtanq lav jeq-awr oe-eu gar ha-eu arlawq. Yeqsur manqtanq lav jeq-awr nae oe-eu gar ha-euq garkawv nae tafler-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf le ma. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, tiqkawv lof geufle kar-eu. Yeqsur manqtanq lav jeq-awr oe-eu gar ha-eu gar laer, heu nar, Maqtaeq deuvma 21 deuv yaf 1-anr nae 17 lafkhoer mawrlar mae arlawq. Tiqkawv lof geufma daef arlawq. Sanqpaq Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq tiq meuq sar-aer tiq meuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-awr, Yeqlursaqlaeq meuq dawqpae jav-eu Beqtaqnir pu-anr lekeuv ngae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr aernaeq-eu, Nawnyaf maeqhu jav-eu pu-anr urler-awr, tiq ghaq-ir maqjeq haw-eu manqtanqlav tiq mawr-anr canrlaq ir-awq. Nawnyaf aqjeq janr le laer narhaq lar nar, sanqpaq mawf-eu mae laer aernaeq-awq. Arlawq, Yeqsur, arlawq, Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq tiq meuq sar-aer tiq meuq heu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu maeqmaeq-aer can nga. Nar maeqmaeq-aer can-eu ngae tiqjawr, Yeqlursaqlaeq meuq-eu dawqpae jav-eu Beqtaqnir pu-anr lekeuv nga. Yeqlursaqlaeq meuq-eu dawqpae jav-eu nar, Yeqlursaqlaeq meuq meuq ma-euq dawqpae teu nar garmanr maqkaq ni jav nya lawr arlawq. Beqtaqnir pu-eu pu nar, aermawf-eu jeq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq khawfni mawrlar-eu paq Beqtaqnir pu-eu pu naeq lawr. Aqnav heugar nae-awq teu nar maqkaq paq laer noeq maqnga lawq. Beqtaqnir pu-anr lekeuv ngae tiqjawr, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr aernaeq nga. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr aernaeq-eu aqjeq nae nga nar, Nawnyaf maeqhu jav-eu pu-anr urler-awr, tiq ghaq-ir maqjeq haw-eu manqtanqlav tiq mawr canrlaq ir-awq. Manqtanqlav nar beu manq lof yawgor gor laer ghae deuq nmr maqngeur-a arlawq. Manqtanqlav nar arciv yawawr laer lawr, arciv yawawr laer ghae khoerdeuq nga. Nar manqtanqlav teu yawawr deuq tsawrhaq jeq nya laf laer nar-awq, tsawrhaq jir jeq nya jeq nga arlawq. Ngar jir manqtanqlav yawawr laer ghae teu tsawrhaq jeq nmr maqmawr haw-aq. Aerkhawf ni haeq gar Yeqsur Kali manqtanqlav jeq-ir nae, manqtanqlav canrlaq ler-awq laer aer ngae tiqjawr manqtanqlav teu aqdui ha tsawrhaq yaq mawrdov heu damq coer jeq nga, weight heu lawr. Aqdui ha-euq mawrdov arnavni jav-eu laer nae manqtanqlav teu damq coer nga arlawq. Nar, heu ngaq nae noeq-aer mawf geuf-iq nyir deuq nar, Yeqsur zaqlanr nyiq ghaq-anr jeqter bi lae-awr, manqtanqlav tiq mawr bi canrlaq ir-eu nga. Nar, tiq aqyawfnyaf canrlaq ler-eu aernar beu, sharnoeq haw ngae arlawq. Her, canrlaq ler-eu laer aernar khawfni, aqcawq manqtanqlav khoeq-ir gar-awq dur beu arlawq. Tiq ghaq maqnar, Yeqsur aqyawfnyaf nae, nawr tiq ghaq-ir maqjeq haw-euq manqtanqlav tiq mawr canrlaq ir-awq laer aernaeq taef beu. Nar, heugar yawsanr jawr mae, yawsanr ghaq shar nae canrlaq ir-awq. Aqjox lawr, sharnoeq nar-awq, canrlaq ir-awq laer nar beu, Yeqsur aerdawq narhaq nae le nga lawr. Nar beu, Nawnyaf canrlaq lerluf ngae arlawq. Aqcawq tiq ghaq paq ma nawnyaf aqjeq janrluf le laer narhaq lar nar, sanqpaq mawf-eu mae laer aerkhof naeq nar ghaq laer nae, heugar tiqtiv sharnoeq ma arlawq. Aernaeq nar, Yeqsur yawsanr ghaq ir-awr nae shar-ir-awq, manq tanqlav tiq mawr bifnaeq laf laer shar-ir-awq laer aernaeq jir maqngeur nga arlawq. Manq tiq ghaq maqciq haw, manq tanqlav tiq mawr canrlaq ler-awq laer nar, aqyawfnyaf canrlaq lerluf ngae, tiq ghaq paq mawr nae narhaq lar nar, nawnyaf aqjeq janrluf le laer nar beu, smrkhoeq gha laer noeq nae khawf narhaq lar maqsiq lawr, mawr-eu ghaq beu. Aerkhawf ni aqjeq nar, sanqpaq mawf-eu mirnae laer aernaeq-awq laer aernaeq nga Yeqsur. Teudawq aerkhof nar ghaq. Tiqpov nar aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, Yeqsur nae ngaeqlef-eu dawq, Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq, Miqyaer-eu dawq, aqdui ha gaq-awr nae aqdui ha-anr daefzir lafkhoer jav nar, tiqpov nar aqdui ha nae mrdov mr laer ghae-eu teu, tsawrhaqzaq maqghov shaw nya jeq khawf jav nga arlawq. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali aer-euq mirnae, mrcaw-euq mirnae, Yeqsur Kali aqyawf, ให้พระเยซูรับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ Dawqtawvluf lawr, Yeqsur Kali aqyawf laeqhmq jir taq-euq. Nar ghawqmya pov aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer dawq jav-awr nae mr ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq maqghov shaw nya jeq khawf jav mae laf nar, jav mae arlawq. Nar, or nawr aqjeq janr-eu nae nawr aqjeq mirtov ya janr la laer ghawqmya jeq aerlar jeq khawf jav mae. Aerkhawf ni, yawqha Miqyaer dawq jav heu duq nar, zifdan ni Miqyaer aer-eu mirnae mr-eu ma, Miqyaer aer-eu mirnae janr-eu ma laer zifdan ni yawqyeq ngae tiqjawr, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer yawshaef khanqsar daef lof-aer Miqyaer gar mr nga arlawq. Haegar manq tanqlav heu canrlaq ler, yaqlanr heu nyiq ghaq dawr-eu maqdawr-a arlawq. Yaqlanr heu nyiq ghaq dawr-eu maqdawr-a. Yeqsur nae khar aer lof-aer aqyawfnyaf ir nae manq tanqlav canrlaq ir-eu mae. Guitawf-aer ma arlawq. Guitawf-aer ma nae iq nyir deuq de. Nar, Yeqsur khaer-eu lof-aer zaqlanr khoer nyiq ghaq le-awr, manq tanqlav khoermawr Yeqsur jawr-eu gar canrlaq-euq mae. Khoernar, zaqlanr deuq aqyawfmaf paerkhanq paermanr manq tanqlav khoertav khawf-awr, Yeqsur-anr bijeq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler-euq mae. Yeqsur manq tanqlav jeq-awr urler luf-eu gar, oeluf-eu gar, Yeqlursaqlaeq meuq zaqdeuq yamawr ngae, yawqha-euq maeqtsoeq yawqha garma-anr khawf-awr, siqpav nav deuq-aq, miqbuq hawr-eu arbawr uqpyaq coer-awr, garma-euq khoertav khawf khawf-aer Yeqsur-anr ha-euq mae. Nar, Yeqsur khaer-eu lof-aer zaqlanr khoer nyiq ghaq le-awr, manq tanqlav khoermawr lawr, Yeqsur jawr-eu gar canrle-euq mae. Yeqsur aer-eu lof le-awr, manq tanqlav mawr, manq tanqlav khoer Yeqsur jawr gar canrle-euq mae. Manq tanqlav khoer Yeqsur jawr gar canrle-awr, canrle ngae tiqjawr aqyawfmaf janr-a nar, zaqlanr deuq aqyawfmaf paerkhanq heu lawr, paerkhanq paermanr heudeuq laev-awr nae, manq tanqlav khoertav khawf-awr nae Yeqsur bijeq-euq mae. Yeqsur bijeq-awr nae, Yeqsur bijeq-awr nae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-anr ngae tiqjawr, Yeqlursaqlaeq meuq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq zaqdeuq yamawr-euq mae lawq. Yeqsur manq tanqlav jeq nae lar nga. Yamawr ngae tiqjawr aqyawfmaf nar aqjeq janr nga nar, mirbuq hawr-eu uqpyaq khoer coer-awr nae, Yeqsur lar-eu garma-anr khawf khawf-aer Yeqsur ha-euq mae. Heunar aqdui ha, naq-anr khawf haw deuq nar khawf arbar, yawqha nar beu arbar hawmawr nya paq naq-anr muiq taq nga lawq. Uqpyaq uqlav khoer khawf khawf-aer Yeqsur ha-euq. Nar, zaqlanr deuq arlawq, paerkhanq paermanr heu laev-awr, manq tanqlav-anr khawf-awr nae Yeqsur-anr binuir-eu mae laer aer-eu gar, haeqnymr ngaeqngae jawr ngae ngaq-anr aqjeq noeq-ar nya laer nar-awq lawq. Haeq laer, tiqjawr maqnoeq haw arlawq, haeq laer noeqdov lar mir-a. Miqyaer khawf guiqlanq huiqma arlawq. Yawshawr saflar khawf jawr nae cawba noeq-aer shaev naeq nmr mirnae khawf guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali gaq-awr nae kakhof naeqlaf khawf ni yawjawr nav Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aerkhawf ni ghawqmya pov nuinoeq lafkhoer mae-aer noeqlaeq mrlaeq lar jeq jav mya laf nar, jav mya arlawq. Aerkhawf ni, Yeqsur-aq yawshawr mirnae, Miqyaer yawshawr mirnae, Yeqsur siqnae tsiqshawr Yeqsur-or, iqbax pyaeqnaeq maqmuiq nuinoeq maqmuiq jeq mr-eu ngaeqtur heu iqbax pyaeqnaeq laf laer shar ngae tiqjawr, Yeqsur Kali siqnae Miqyaer nuima jir lov ni taq-eu gaq lafkhoer tsiqshawr naeqlaf mirnae khawf ni, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nar heu nymrcif khawf ni yawshawr saflar jawr nae sheuqghae mirnae, yawshawr saflar panmaeq naeqlaf mirnae, paerkhanq paermanr heu laev-awr nae manq tanqlav lafkhoertav khawf-awr nae Yeqsur-anr binuir-awr nae, manq tanqlav mawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-anr mae laer aer ngae tiqjawr, ngaq-anr aqjox-aer par ghovshaw-ar nya aernar, paerkhanq paermanr laer aer ngae tiqjawr aqdui ha yawqha nae dmtaq paerkhanq heu maqdur ler nga. Arlawq, tsawrhaqzaq mawrdov heu lawr, iq nyir deuq. Aqdui ha tsawrhaqzaq mawrdov heu paerkhanq heu dmdav shaw-awq nar, nawr hawmawr nae tafler siqlar nga. Aermawf jeq-aq, tarhaq-eu miqcoeq dmtaq-eu tsawrhaq nar, tarhaq-anr nga laer hawsiq lar-eu lawr. Nar, nymr ngar nymr aqkaq paerkhanq dmdav nae nga arlawq, haeq gar nymr jeq laer ka aqkaq paerkhanq heu dmdav-awr heughaq aqkaq nga laer paerkhanq-anr gar haw-awr nae khawfni aqkaq nga laer hawsiq nya-eu lawr. Nar, awrni tiqdeuq nar, aqkaq maqngeur-eu aqkaq paerkhanq duidui nae can mae laf nar, dur nae can mae arlawq. Paertanr khawfni saf nae can ma nar, saf nae can ma. Aerkhawfni myaqmyaq tiqpav aqkaq paerkhanq dur, aqkaq paerkhanq saq ha myaqmyaq tiqpav aqkaq mae laer nmr-aq jan ma arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, mawq-awr nar beu mawq-eu paerkhanq jav nga lawr arlawq. Aqjeq mawrmawr le pyur nar beu mawq-awr hawmawr nae arni mawq-awr heu beu mawq-awr nga lawr, heu beu saqlaq ghof nga laer mawrlar nga lawr. Nar, awr jeq lawr, miqdzaq lavmiv-eu tsawrhaq nar aqyawfmaf paerkhanq dmtaq gar nae awq siqlar mae lawr. Nar beu paerkhanq heu aqyaer huiq nga arlawq. Nar, yaqlanr deuq khawfni aqyawfmaf paerkhanq paermanr dmtaq-eu teu, aqyawfmaf paerkhanq dm-eu teu, laejae-anr nae manq tanqlar-anr khawf nae-aq, aqdui ha yawqha nya-eu jeq, yawqha mrnya ma ngar janrnya ma laer dmdav taq paerkhanq heu ya laejae nga. Nar aqsurghaq-anr ya bifnaeq nga laer aernar, Yeqsur Kali-anr ya bifnaeq nga. Aqjeq mirnae nga, nawr yasiq tsawrganr janrnya ni yasiq tsawrganr bifnaeq laf-eu ha, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu mirnae, tov nar yawqha maqlaejae nar ya laf laer narhaq mawf deuq khawf jawr dur. Laejae mawf-eu nuima khoer anrlar jir, Miqyaer nawq ngaq-anr nuima-anr toeqciv naeq nae, ngar ya laejae mae heu-aq laer Miqyaer nae-aer maqdawv anr naeq nar jir nuinoeq heu maqjav nga lawr. Arsaq saq-anr ngae dawqpaeq dawqcur, dawqpaeq dawqpur-eu cawtser lef ngae tiqjawr, yasiq tsawrganr jawrgor taq khawf, pyurshuir jav khawf, smrmuiq smrbaw arnavni muiq khawf, arsaq saq-aer ngae Yeqsur nae tanqpuq-awr mawrduq-awr, Yeqsur-anr pov mawrduq-awr nae, Yeqsur-anr jan lafkhoer hageuf ghaq ngae tiqjawr, paerkhanq heu arlawq, arnavni huiq-eu arnavni manr-eu paerkhanq lof khawfni, Yeqsur Kali-euq baqdanae ngar yasiq tsawrganr heu, heu tiv-anr larkeuv. Yeqsur Kali-euq baqdanae pyurshuir jav heu aqcawq shaqzaq zaq-anr cawba ni-anr deuq, Yeqsur Kali-euq baqdanae ngar iqnan heu tiv keuv larkeuv. Yeqsur Kali-euq baqdanae laer haeq heu yawqha nae dmtaq-eu paerkhanq heu laeq-eu nae-aer ya yurdav nga. Aermawf-eu jeq-aq, nawr ngar nuima huiq khar maqya nga. Nawr aqgeu tiv jawrgor taq mawf taq taq-aer, tarhaq-anr yawhuiq keuvler mawf taq taq-aer, pyurshuir arnav jav smrmuiq smrbaw mawf taq taq-aer, mawq-anr arnavni nya mawq-anr mawf taq taq-aer arlawq, yasiq tsawrganr teu Miqyaer maqbifnaeq nar maqya nga. Yawqha laejae maqloq-a laf nar laejae maqloq-a laer aermawf maqngeur arlawq. Laejae mawf-eu nuima khoer khawfni Miqyaer dawv-anr naeqlaf mae. Tov ngeur nar ma-aer, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq lawr. Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf nae bae mirnae yawqghaq navluf tiqkawv diqni gaq mae arlawq. Aqyawf tsawrpaw oflarni dawqluf mae arlawq. Miqyaer iqnan keuvni nymr nawr ngar oflar-eu lof-aer, dzerdawq khawf oflarni gharduq nawq ghaq daefzir-anr yur nae yawqha nae ya-eu Yeqsur heu aqcawq-anr khawfni bi yamawf-eu, yawqha nae tanqpuq Yeqsur-eu, Yeqsur khawfni bi tanqpuq-awr, yawqha jan lafkhoer hageuf Yeqsur-eu, aqcawq-anr khawfni jan lafkhoer bi hageuf mawf. Yawqha iqbax iqzaq-anr nae Miqyaer ya pyeuflar, iqbax nae yabuq ir-awr nae Miqyaer ya pyeuflar-eu lof-aer, aqcawq-anr khawfni iqbax nae yabuq ir-awr Miqyaer ya bi pyeuflar ni gharduq, aqdui ha paerkhanq-eu ngar nya ma laer aer-eu dmdav taq paerkhanq heu laejae-awr nae, Yeqsur-anr khawqdav naeq ngae siqjawr, Yeqsur jeq-awr nae anr lof-aer iqnan aqdui ha dawqpaeq dawqpur heu-aq, arsaq saqlar ngae, Yeqsur Kali baqdanae mae laer saqler ngae tiqjawr, nawr ngar nuima huiq khar maqza ni, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer jaceuq nya lar aqdui-anr larkeuv mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, tov lof-aer nar paerkhanq heudeuq-anr maqloq-a laf aernar, paerkhanq heudeuq-anr maqloq-a laer aermawf jir maqngeur arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, nawr ngar aqgeu jeq paerkhanq dm taq lof khawfni nuima huiq khar maqya, yawqjeq navluf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae arlawq. Aqyuif nyir deuq, guiqtawf ma de arlawq. Yeqsur maeqhu, Yeqsur-euq maeqhu hawr-eu maeqnan canluf-eu tsawrhaq yawkhav gurgoer Yeqsur-anr jaceuq. Hawrshaqnav, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oe-eu ghaq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Hawrshaqnav laer aer-eu-aq, kakhof naeqlaf-awq laer aermawf-euq mae. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler ngae, myavbaef bimawr lar, kuircawv bimuiq lar-euq mirnae, tsawrhaq armaf mafma hawr-eu zaqguq deuq Yeqsur-euq maeqnan cantae cantae-aer yawkhav-aer jaceuq mae. Arlawq, Yeqsur-euq maeqhu hawr-eu maeqnan canluf-eu tsawrhaq yawkaq gurgoer Yeqsur aqjeq aer nga nar, hawshar nar Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oe-euq ghaq yawshaef khanqsaer huiqluf. Hawshar nar laer aermawf-eu heu-aq, kakhof naeqlaf-awq laer aermawf. Hawshar nar, hawshar nar, kakhof naeqlaf-awq Miqyaer-or, kakhof naeqlaf-awq laer lawr. Iqnan nawq ngaq-eu daefzir kakhof naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer yawqghaq navluf kakhof jeq heu biza mawf-anr bifnaeq mawf, bifnaeq mawf-anr nae biza mawf mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-eu uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer urler ngae, myavbaef bimawr lar, kuircawv khawfni bimuiq lar uqtaf arlawq, tsawrhaq armaf mafma zaqguq deuq Yeqsur-euq maeqnan cantae cantae yawkhav jaceuq mae arlawq. Armaf mafma hawr-eu zaqguq deuq, armaf mafma nar, huiqnyir maqtser ni arlawq, tsawrkhav khawf, yaq khawf yawqjeq navluf keuv paq arlawq. Aermawf jeq-aq, tsawrkhav yaqguq yaq dawrtawvluf keuvkeuv-aer Yeqsur maeqnan cantae cantae hawshar nar, kakhof naeqlaf-awq Miqyaer-or, kakhof naeqlaf-awq laer, gurgoer Yeqsur Kali maeqnan cantae-eu arlawq. Nar, Yeqsur Kali maeqnan cantae-awr nae jaceuq jaceuq-aer cantae-eu. Aermawf jeq-aq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer khawfni hawshar nar heudawq, kakhof naeqlaf-awq Miqyaer-or laer heudawq ya aer nya nga. Hawshar nar aer-eu-aq, kakhof naeqlaf laer-aq, kakhof jeq siqpur lorma tiqjeq dae kakhof naeq maqngeur arlawq. Nawr ngar nargawr nae kakhof naeqlaf, nawr ngar iqbax maqpyaeq nya gar nae pyaeq nya ni kakhof naeqlaf, nawr ngar aqgeujeq nae bi paftawf taq nar paftawf nya gar puirpyaeq-aer nae kakhof naeqlaf, ghawqmya jeq dzaq-anr nae arlawq, ghawqmya jeq dawrtawvluf-eu gar lafkhoer hawshar nar kakhof naeqlaf Miqyaer-or lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali yawqjeq navluf iqbax gharduq tiqjeq taef maqngeur, yawqjeq navluf dawrtawvluf yawr nae kamq shir-awr nae ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer aqdui-aq nawr ngar kakhof, jan-anr nae hageuf nar nawr ngar kakhof jeq ya heu, yawqjeq dzaq navluf kakhof jeq ya mae laer jan lafkhoer hageuf-awq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq lawr ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae, zaqguq deuq khawf Yeqsur-anr yawkhav-aer jaceuq gar pirma deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq nuima paer-eu lafkhoer aer-eu, zaq heudeuq aqjeq aerluf-eu nawq-anr maqgaq lar nya lor. Khoerngae Yeqsur aqyawfmaf aernaeq-eu, zaqguq hawr-eu aqcoer dawrzaq deuq-euq khaqmae-anr nae muiqdui byan duidui-eu jaceuq-eu dawq bidov lar taef-a laer boftaq gar maqgui haw-aq lor. Yeqsur-euq lorgur ghoer jaceuq gar pirma hawr-eu zanrmaeq-eu deuq nuima yawkhav-aer paer nga. Aqjeq mirnae nar, zaqguq deuq khawf meuq-ar, Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu armaf mafma deuq ya ngae tiq yamawr ngae tiqjawr pirma hawr-eu zanrmaeq-eu deuq yawduima nuima paer nga. Nar Yeqsur aqjeq aernaeq nga laer nar-awq, zaqguq hawr-eu aqcoer dawrzaq deuq-euq khaqmae-anr nae muiqdui byan duidui-eu jaceuq-eu dawq bidov le taef-a laer boftaq-eu gar maqgui haw-aq lor. Maqgui haw-aq lor aermawf, narhaq mawf-eu dawq arlawq, narhaq mawf-eu dawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, Miqyaer-anr jaceuq heu maqya byov-ir nga. Haeqgar zaqdeuq arlawq, zaqguq deuq zaqdeuq, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, ghawqmya jeq arlawq, nuima paerlar jeq khawf ya tanqpuq ciqtanq ciqtuv lar jeq khawf jav taef-a. Aerkhawfni, Miqyaer-anr jaceuq heu maqya byov-ir maqya teq-ir nga. Aqmyanluf jaceuq nga. Aqcawq yawqha-anr hawteq nuima paer aer doerlar aqgeujeq javlof khawfni, arlawq, Yeqsur Kali-anr jaceuq heu maqya byov-eu nga. Aqmyanluf aqgeu ngae yar khawf muiq-a, jaceuq heu maqya byov-ir nga. Teumirnae Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, pirma deuq zanrmaeq deuq Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae nae, jadoer-eu deuq aerdoer-eu deuq nuima paer deuq jawr nar jawr, jawr-eu gar jawr-eu lawr, aqdui aqzir-anr yaeq taqpar ngaeqkeuv laer aermawf geuf. Yeqsur-anr cantae cantae-aer nuima paer-eu lafkhoer Yeqsur-anr nyaef-aer lavcawv laer ghawqmya jeq ghawqmya jeq mur-eu arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawfni, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu ja jar can ngae jaceuq ngae tiqjawr, myavnav nav-eu jeq jav, nawq ngaq daefzir ngaeqdoe aerdoe lar jeq khawf ghawqmya jeq jav taef-a lawq, ghawqmya jeq yapuq yamawr taef. Aerkhawfni ghaqbaq baqni Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer jaceuq-eu lafkhoer arlawq, maeqhu paw jan lafkhoer zifdan ni yawqyif ngae tiqjawr arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-euq saeqkeuv saerdov-awr ni Miqyaer gar mr mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bif mawf mir-a. Aqkuir ngae yar khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Dzawgeuf-eu jeq arlawq, garkawv gar nae dzawgeuf jeq. Muiqdui byandui dui-eu jaceuq-eu dawqkawq zaq-eu khaqmae-anr nae dovlar nya-eu mae. Yaqyo nyir tiq-aer nae khawf Miqyaer-anr jaceuq heu dovlar uqtaf, yawhuiq tiq-aer nae khawf, yaqguq tiq-aer nae khawf, tsawrkhav tiq-aer nae khawf Miqyaer jaceuq-eu jeq heu dovlar nga. Jaceuq-eu jeq heu arlawq, maqya teq-ir maqya byov-ir nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr heulof ghaq bif mawf mir-a arlawq. Aqgeu ngae yaq-anr khawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Ghaqbaq mqbaq ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Arsaq saq-aer yaerbof-aer deuq, Yeqsur manq tanqlav jeq-awr oe-eu gar ha-eu, zaqnanq deuq hawr-eu aqcoer dawrzaq deuq-euq khaqmae-anr nae byandui dui-eu jaceuq dawq nawr, jaceuq-eu dawq nawr bidov lar-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 8 deuv ya 2 lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Zaqnanq deuq, zaqnanq deuq nar yaq-eu nyir deuq, aqcoer dawrzaq deuq khaqmae-anr nae nar, sher, tiqjir ja paer naeq nar, Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf lar baebae ngae, zaqnanq hawr aqcoer dawrzaq lof-aer dur taef mae arlawq. Aqjox-aer nar Miqyaer dawq heu maeq, Miqyaer dawq heu narhaq mawf, janjiv jiv mawf arlawq. Heugar nae Miqyaer guiqlanq aqkuir jeq kawr-eu jaceuq, heugar nae tiqtiv zaqguq tsawrkhav khavlar ngae jawr aqgeu ngae yaq-anr khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq yawdaef daef heu yawduima-aer aqyaer huiq-awr yawduima-aer aqdui ghaq daefzir lafkhoer yawqjeq navluf-anr nae arlawq, jaceuq ngae tiqjawr siqdan ni yawqyif nya lar-awr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dawr nae Miqyaer gar mr mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bif mawf mir-a arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir, nawr ngar aqgeu tiqjawr le arlawq. Myaqmyaq tiqpav nar jaceuq ma laer khawf ni yawqha-anr keuv maqkeuvle mir taef laer aer khawf aer deuq khawf jawr mae arlawq. Yawqha-anr keuvle ngae khawf ni jaceuq nyani Miqyaer ghaq lanq naeqlaf taef-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Ghaqbaq maqbaq ni yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de arlawq. Mirnae, haeqgar nymrcif ngaq naeq-aer live uqduq jawr-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Nymrcif nar Yeqsur manq tanqlav jeq garkawv naeq-a arlawq. Ghawqmya heugar nar ngaq-anr aqgeu kawv-anr ghaq yalar nya nar, paerkhanq yalanr deuq yawqha paerkhanq laer-awr nae, Yeqsur jeq-eu manq tanqlav gar khawf naeq-aer nae Yeqsur binuir-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-anr le. Tiqnan Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer aqdui ha yamr lar aryaq javlar mae lawq. Aerkhawf ni iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, aqdui ha-euq paerkhanq heu arlawq, yawqha nya mir maqngeur, yawqha ceuq mir maqngeur, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae arlawq, yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nae sheuqghae nae cawba naeqluf mirnae mae. Paerkhanq heu maqya dur laf laer nar maqngeur-a arlawq. Dur nae can-awq. Paerkhanq ghawrmawr nae siqlar-eu lof-aer iqnan nawq ngaq daefzir haw-awr nae, or teughaq Miqyaer ya nga laer, Yeqsur Kali, Yeqsur Kali iqnan nawq ngaq daefzir haw nae Yeqsur Kali hawmawr nya tiqkeuvni arlawq, Miqyaer yawshaef saerdov lar nae naeq ya naeq aqdui ha Miqyaer jan lafkhoer daef davle kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif ghaq yurgeuf nar heugar saq ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma. Aqkar jawr nar aqjeq garkawv nga laer tiqkawv lof-aer ghaq par yurgeuf lar ma. Haeqgar nymrcif ngaq nae jawr-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ghawqmya pov aqdui ha daefzir lafkhoer paerkhanq heu maqlaeq mawf-eu jir javlar mir-a lawq lawq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae mae arlawq. Aqyuif aqnyir nawr aqgeu tirjawr-awq ni Miqyaer guiqlanq baqdanae mae. Yawgor tirjawr-awq Miqyaer guiqlanq baqdanae mae. Pyurshuir jav khawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae mae. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae Miqyaer guiqlanq shar lafkhoer jeqjaq mr-aer tiqjawr arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer-anr saqler taef mae arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Ghaqbaq taqbaq de arlawq. Ghaqbaq baqlar ngae tiqjawr tiqghaq tirghaq aernoeq nae ghaq yabif mir-a. Haeq nymrcif ngaq naeq-aer lavka gar yawr aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaqbaq baqluf nar khawf ni Miqyaer-anr jaceuq lafkhoer zifdan ni yawf laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a aqyuif aqnyir deuq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ngaq nae gar live uqduq jawr naeqlaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov sar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma-eu myavpov aqbur aqdaefzir lafkhoer paerkhanq laer ma laer ngae tiqjawr ghawqmya jeq coeqdawq coeqduq lar jeq khawf jav mya. Aerkhawf ni Miqyaer-or, paerkhanq laer-awr nae Yeqsur Kali-anr bifnaeq ngae tiqjawr hae, Yeqsur Kali-eu baqdanae mae laer navmaqtser ghaq za-awr nae zifdan ni lanq lafkhoer yawzeu nya-awr nae, Miqyaer-or, haeq gar nawq nae ciqhuiq ciqmanr naeq-awq garkawv ni guiqlanq huiqma. Shawr saflar-anr guiqlanq huiqma de haeq, aqbur ha nae jawr nae panmaeq naeqlar sheuq naeqlaf guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif aqbur nae tiqkawv lof jawr nae ghaq yurgeuf yawqha nav khoertav nawq jawrgar nae yasiq jawrgar nuisar of jeq, Nawr saerkaq naeq siq, yawmuiq jawrshar dov jeq saerkaq naeq siq. Aqgeu aqgeu jirdzaq-anr nae khanqlanr luf nar khawf ni haeq khanqlanr jir nae nawr kakhof dov naeq-awr nae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer jaceuq jaceuq-anr yawdaef daefnya ni nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Haeq gar nymrcif aryaq heugar lavsur saflar jeq maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taejae ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq gar nymrcif gar nae nav-awr nae yawkaq gar ghawqni nawq dawrmawq lurbo yawkaq nyiqsawq bya nae nawq baetaq nar parya daef kur uqtaf, nyiqsawq tiqnan nav gar yawr shar gar maqaer tiqjawr jawr le yawr shar jeq jeq nar dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqgar ngaq naeq-aer laeqganq dawqjawr nae aqyuif nyir yawqha khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar-eu laqkhaq caer jeq javluf arlawq. Nymrcif gar dawqcar tiqbyan narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma aqyuif nyir deuq. Aqkar jawr nar nyiqsawq nar jawrjawr tiqnan-anr nae-aer, aerbar nyiq nan smq nan oeq nan ngaq nan keuvni arlawq laeqganq jav mae arlawq. Yawqjawr navluf cantae cantae hawr nae laf guiqlanq ma. Tiqpov paer noeq jeq khawfni ngeur ma nawq laeqganq pov kaq tiq jav mae arlawq. Nar jawr nan nan khawfni haeq gar danrtav nae oekaq-anr nae-aer gar mrni deuq jawr nar ghawqni haeq gar yaerdawq khawf mirlar nae-aer guiqlanq shar taf lar-eu laer khawf kurcawq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, heugar naqliq 10 laf-anr nae 12 laf keuvni tiqkawv lof lar-awr nae-aer guiqlanq shar taf lar tiqkawv lof-aer ghanr hawq dzaq-anr nae ghawq-ir ma laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aqkar dawq-anr nae maeq mae arlawq. Daqsaq lof-aer jeq aqkar dawq nae maeq mae. Teumirnae gar dawqpae jawr nar yaerdawq khawf lar nae guiqlanq shar taf lar-awq laer aqyuif nyir deuq-anr par kurcawq jeq ghaq ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif lafkhoer-aq, haeq gar dawqcar byan narhaq nae arsaq saq-aer ma arlawq. Aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de, yawqha navluf uqcif yawmuiq. Miqyaer aqdui-aq, uqdzan dawqluf-anr mae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler. Ngar nyiq nyiq maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Irkanr kharbae bipyan-awr nae, gargar jeq bidzae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler. Ngar nyiq nyiq maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baoq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baoq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanr kharbae bipyan-awr nae, gargar jeq bidzae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler. Ngar nyiq nyiq maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baoq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baoq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer. lafkhoer.